Dilolo edi, bikale umanya, umanye ne, Yesu mmuakuidi. Dilolo edi, umanye ne, kubenga kuanyisha ntshinganyi apa ukadi. Umanye ne, bikale bena Yuda bakenza bobu nunku eu, bakuabu abu, se tuetu tuetu bantu bimpe anyi? Too. Ke mudi nyuma muimpe wakula mu mukanda wa Ebelu. Mu Dipungila Dipiadipia, dibala mvese umue tshianana. Ebelu chapitre muisambombo verse muisambombo katupa keke ka ndekelu. Hebreu chapitre 6 verset 6. Ne pashishe bakalekela malu aa. Kubapingaja tshiakabidi ku dikudimuna dia mutshima kakuena mua kuenjibua tshiendelele, bualu bua badi badishipela tshiakabidi Muana wa Nzambi ku mutshi mutshiamakane, badi bamufuishe bundu ku mesu kua bantu. Muabamba mukanda munsantu. Bobu bakenza nanku. Kadi tuetu, dilolo edi, bu mua kuamba mukunguiji mukulu wa wa Shimona, wamba ne, Patudi tukudia Nzambi, mbimpe tuluila. Kanutu bamanye, bantu bakadi balue buimpe bua Nzambi, bumvue makanda a Nzambi, bumvue malongesha a mishindu mishindu. Bantu badi kufingula tshianyi, kubapingaja kudi malongesha a bana batekete adi batiza dikudia mutshima. Kabiena mua kuenzeka kabidi to. Bantu abu bamanye ne, wabu Yezu, badi benza bamutshipa ku dituku ku dituku ku mutshi mutshiamakane. Bu muakenza bena Yuda. Itaba amen. Bamanye ne, badi bamufuishe bundu patoke to ku mesu kua bantu. Bikale bobu basomboleshi bakamutula bilamba, bakamutula mienji, bakamukoma mashi, kumutuila mate mu mesu. Tuetu kabidi tshikondo etshi tudi tuenda mu njila wa tupingana Yezu Kristo ku mutshi mutshiamakane wa bena mutangidi mu ekeleziya. Ki ng'eu to. Eu mene kubangila apa too ne yonso mikuabu. Bena mupongo badimu. Itabayi amen. Ekeleziya eu ne ya yonso mikuabu, bampaka-manga badimu. Itaba amen. Bena shila kapa bakaketimenze tshinyi? Kimpa badi munkatshi muetu. Patudi bena Kristo, tudi tutendelela, tudi tutumbisha Nzambi too ne mu tuamba ne, bobu abu badi bashipa Yezu tshiakabidi, bualu Yezu mmufile bena mupongo, Yezu mmufile bena masandi, Yezu mmufile bivi, Yezu mmufile bashipianganyi bakadi ne makenga kamue ne Yezu mubafile, mubalombele luse. Kadi bobu abu ki mbanji kumvuluisangana ne mushinga to, badi bapingana ku bintu biabu biakane. Nanku, wamba ne, Mpindieu bilonda mishobo bia mukanda. Ki mbia kutuishangana wakumona wa munda to. Bana basansa bena nanku to. Itabayi amen. Muntu kuambila Yesu wa ne, Mu 2025 emu, tshibilu etshi bikenge Yesu ikale webe wewe. Ikale muakuidi, ikale avocat weba. Paudi wewe munyanga yeye ukulombela luse. Paudi wewe munyanga yeye ukuakuila. Paudi wewe musesu yeye ukuakuila ukupingana mu njila. Mua bonso bantu baditungishe bakule bibi muakuidi Yesu webe wewe udi wakuye bimpe. Yesu udi mukutuadie mudi badi bakuteka panshi bua kukushala bukule wa yeye udi ukupisha dibenesha. Muakuidi Yesu ngudi ukumbana nansha bakadi bakuatela sufika yeye ufika tshipangu atshi tshitangalaka. Muakuidi wa katshimu, muakuidi wa pa buende, muakuidi wa bualu bukole. Ki udi wamba diyi dia mushinga mukole ne, Papa, babuikidile mibi yabu yonso, kabena bamanye tshidibu benza. Mvua musombe kunyima eku padi tatu wenda ulomba biuma, mona bakuabu mibi benza mashika. Bamone bualu bupiabupia. Eyo, kadi Nzambi si muetu tupeshe bionso, bualu bionso bidi nabi mbiende yeye. Bansongalume bajimije muoyo makenda bayi ne tshimenga nansha tshimue. Itaba amen. Ndi njula Yezu dilolo edi, udi ne bayishi bonso balonde kunyima kuanyi, muntu ne muntu nanuambile tshibadi tshipiatshipia tshia Mukalenge Yesu. Tshibadi tshia kumpala, enza confiance ne udi ne muakuidi. Wewe mudimone ku bitotshi, yeye udi ukosha mayi ukulengeja. Wewe mudimone ku bilamba, Ubabuikidile, kabena bamanyishibu be bualu bubobu bamanye mua kuamba tatu eu tudi tusangana kelekele muena matuma kelekele ujela muamane bende bakantshila tudi tusangana kelekele mamuka bebe mbakubakwakwa bamanye nyumba ediikuneshe kuyayi kukelekele nyumba bani bani basoma bantu to yesu wakilobekisha lusukudisha kwamba muntu wakane mwakuiwe we mubi munyamuka yejukulombele luse jeza munena we umwezi shwezi bibi kulongela